Uphikani nje uSilibaziso ukuthi uzithwele ngoba kumgceke ukuthi yisisu? Hayi, ngeke sibili. Kumele siphume ngoba umntanami amthweleyo. Ehhe, akube njalo. Hayi, oSilibaziso labo bafuna ukucatshangelwa kumbe umuntu akaboni ukuthi usekhulile. Akhona amaphilisi avikela ukuthi umuntu angazithwali. Kungani angawanathi? uDube ekhuluma yedwa esagebha. Abuye azibuze eselovadlwana. Kodwa nxa engafa-ke? Kuswelakale ophendulayo. Ilanga liyahamba. uSilibaziso ekhaya usepheka. Kwelikade eseqedile ukupheka kumehlule ukudla asuke ayengena engutsheni elesithuli. Selitshonile ilanga, impisi sisidla umniniyo. Engakajumeki uDube agulukudele phakathi exhibeni. Akasijwayeleki lamhlanje, mubi okwempisi. Natha lapha wena. Uhwabha uDube ephethe imbodlela elomuthi. Sengenzeni futhi? Ubuza uSilibaziso ethithibele. Ungabe usangibuza. Ngizakuhlanganisa labokhokho bakho. Ngifuna kuphume lokho okuthweleyo, uyezwa? Ngendlela akhwaza ngayo uDube, uSilibaziso enze njengoba elaywa. Awuthi nkunkunku umuthi anyukubale. Nanko phela ubabagama. Eselesiqiniseko sokuthi uSilibaziso usenathile, aphume etshayela isivalo sithi bhakla, aqonde endlini yakhe yokulala. Lakho angene enxapha samuntu oxosha ichalaha. Hawu baba, wangena unxapha nje kwenze njani Dube? Kubuza uMatshuba. Loba bezwana loDube uyabona ukuthi umyeni wakhe kukhona amfihlela khona. Uthini kanti lawe? Ngivela khangela ubabhemi esizeni, uzalimuka amajudo esephelile. Abantu abasavaleli izifuyo vele baba. Engabe esanda ngenkulumo uMatshuba balale. Ukuthi nxa sekudabuka ukusa siqale ukumthuka isisu uSilibaziso aqale esaqinisela esesaba, simjikele isisu kungathi kukhona izinto eziqhamukayo ngaphakathi kwakhe. Khonokho nje aqale ukopha ingubo zibe bomvu gebhu. Mama, ngafa mina. Mama, ngafa mina. Awuhlabe awulawule umkhosi uze uyevusa oDube lowangakakhe abakade bephakathi kobuthongo obujulileyo. Ngokungena nje ekamelweni likaSilibaziso bethuswe yikumbona esegonqamisa amehlo. Kuyini wena? Kuyini? Ukhipha isisu wena Silibaziso? Ngikhuluma lawe awuzwa yini? Kubuza uMatshuba avule amehlo kuphela uSilibaziso nanko semdambiyana ngenxa yokopha. uDube axake kakhulu kuze kubuze umkakhe njalo. Hawu Dube, wathula kutheni? Awuboni kathi ukuthi umzukulu wakho uyafa? Kuthi dlwe kuDube ubengani uyaphupha. Vuka wena, ufuna ukungibonisani? Awuvuke. Uthethe ngaphi umuthi? Awuvuke wena mntakantombi futhi. Awuzwa wena akukhuza kudala ngabophilisani bakho. Athule uSilibaziso bakubone ukuthi ngempela uyahamba. Aphume ngesiquku sehlosi uDube kuthi ngelikade angene esehamba lomfana kaThebe uLikhwa. Baphakamise uSilibaziso bamfake emoteni, sekusele uDokoza kuphela. Ayinyathele uLikhwa ayefika esibhedlela seNkayi ngesikhekhe. Abelaye belo amadlozi akibo uSilibaziso nanko phela usawuhotsha umoya. Aluthole ngokuphangisa usizo.
Ahlakaniphe uMachuma atshela abongikazi ukuthi uSilibaziso kaphilanga kuhle ekhanda, bakulobe phansi lokho. Kuthi ngemva kweviki uSilibaziso bamdedele esibhedlela, nanko usephila saka. Langa limbe uSilibaziso ahlangane loNozipho oyintanganye laye. Yebo-ke uNozipho ulomntwana oselomnyaka, ubili babo bayingotsha lenswabanda, yize abazali babo bedala uqhekeko phakathi kwabo. Kambe kuzaze kube nini udliswa imbuya ngoluthi ngumalumakho? Kubuza uNozipho. Nozipho, ngiphila nzima mngani wami, lawe uyazi isisu lesi esiphumileyo bekungasinhloso yami. Kubi kakhulu okwenzileyo. Ubuzathi ungamzala umntwana Silibaziso ubengasoze akhule yini? Ngilaye mina owami, indoda engangicabanga ukuthi izangithatha yaphika umthwalo, kodwa bakhuluma abantu baze bathula bodwa. Vuka emaqandeni udinge umsebenzi wezindlini. Omalume kangeke baze udinge umsebenzi wezindlini. Nozipho, omalume kangeke baze bangivumele ngitsho. Bafuna ngiye kwenda balobolise ukuze bathole imali abangondla ngayo. Zithi hlenge inyembezi kuSilibaziso. Lawe kodwa awuzicabangeli ngitsho ngempilo yakho. Mhlazana wavuleka amehlo, uzangilanda wedwa. Uzayithola indoda, hatshi umphiwa. Ayigoqe kanjalo uNozipho bavalelisane. Ilanga selisiya kuthi ntwa kunina. Ekungeneni kukaNozipho ngekhaya, uMaphiri ahle amhlangabeze ngombuzo esithi, ukutshelile yini umngani wakho ukuthi uphose wafa ekhipha isisu? Yebo mama, ungitshelile, kodwa mina kangeke ngimsole kulokhu. Ulezi izathu zakhe ezenze wenza lokho. Wena Nozipho, kanje vele izimbila zantabanye. Suka lapha uphunga ukuxegisa ikhanda elingani ngelenyeza. Avalelise uNozipho. Iyamudla indaba kaSilibaziso, walile ukumveza owamonayo. Ngokufuqana kwezinsuku iphethe ikhohlakele indaba kaSilibaziso, sekuvele enye ekamntakamfundisi owabaleka lendoda kayisekazi baya eGoli. Baqala besakhuluma bemi emakhulisweni besesaba umfundisi. Khathesi-ke abafana benkomo bayifafaza njengokuba injalo ukuthi uHleziphi wathunywa ukuthi ayehlangabeza umkhwenyabo esilimbeni samabhasi, wahle wahambela futhi okwejuba likaNoah, usezwakalela eGoli lomyeni kayisekazi. Ukuhlutshwa kukaSilibaziso kuqhubeke kungumahlala njalo. Uhlukuluzo lwakhe lungundaba mlonyeni, izidakwa zihlabela ngaye, izalukazi zithi nxa zifola igwayi lamakhala zikhulume ngaye, amanina nxa esemthonjeni siyatsha esinyeyo kukhulunywa ngaye, emalimeni amadoda axoxa ngaye. Ubuthwele ubunzima, umhlaba awulasihle laye sibili. Kambe khona kulomuntu ongaqatshangiswa amasimu ekubeni izinkomo zokulima zikhona? Usuthwasile umnyaka omutsha, zelamana izinyanga, nanko sokuyisikhathi sokuvuna. Abanengi baphinde bayichaya inala, akekho ozacela ukudla komunye. Impilo lokhu isiba lukhuni kuSilibaziso, asekufisa nje ukuthi kufike ilanga lokufa limphumuze. Usebenza njengobabhemi, uvuka ngovivi ayechaya izitaka, nguye othintitha amazolo. Lingathi ukukhwela kancane ilanga uyabuyela ekhaya afikele ukukha amanzi lokuhlanza iguma. Kumele achiye ephekile abuyele emasimini esiyafukuza okwamhla ama-Israyeli egqilazwa ngamaGibhithe.
Akusatshayi ngitsho kuMachuma ukuthi uSilibaziso ngumuntu. Ezinzulwini zobusuku uDube uyamnyenyela amphendule unkosikazi wakhe qede amethusele ngokumbulala nxa eke wakhuluma. Kambe kukhona ukufa okwedlula lokho asuka emenza khona, ngoba usuka embulala nje. Lokhu okukaDube lihlazo eliyangisayo. Ngomnyama uNokhanya kaphumelelanga emhlolisweni. Inkukhu isiqunywe umlomo kuMachuma. Nanko wayethi nxa ehlangana lamanye amakhosikazi agwabe ngaye, akhohlwe ukuthi abaziyo bathi akugwatshwa ngokuzala. Ukungaphumeleli kwakhe sekumfakele amehlo abantu. Usesesaba lokuhlangana lamanye amakhosikazi. Usola abantu uthi yibo abamlwela umntwana ngenxa yomhawu. Sibili kuhleka inyumba hatshi ozeleyo ngoba ulomlando. uMachuma wagiya kakhulu engazi ukuthi impilo yomuntu isezandleni zenkosi. uZibusiso sephinda okwesithathu ebangeni lesithupha. Abukho obungcono ngitsho ngoba akalakhanda ezifundweni. Kukhala ubhulo emzini eminengi kwazise sekubhulwa. Abanengi ubona sebethwebuza umule ngemva kokubhula uNyawude. Ufica izalukazi sezimaxakaxaka ngokwela, kucace ukuthi zintshantshu zokwenza umsebenzi lowo. uSilibaziso laye usefile ngokubhula yedwa kodwa akasela ndaba. uNokhanya utshona eyabuka egcwala izindawana zonke ngoba ungunontanda kubukwa oselahlekelwe yisimilo. Kwesinye isikhathi umuntu uyabe esithi uyahlutshwa kanti uyaqeqetsheka. Kumsize ngomhlo munye ngoba esemqondo uvuthiwe. Lo ototozwayo kuyamlimaza ngelinye ilanga ngoba uyabe engawazi umgadalalo wempilo, azithole esexakekile engasekho ozamhlangula. uDube loMachuma basemkulwini badingida ngodaba lukaMathambo owazibonela intombi enguSilibaziso. Ubugovu kanye lomhobholo yinto abazalwa layo futhi abazakufa layo. Baba, mina ngikubona kuqondile obekutshiwa nguMathambo. Izinkomo ezimbili zimfanele umntakantombi. Siyabe sizathengisa eyinye uNokhanya ayefundela umsebenzi wezandla koBulawayo. nguMachuma lowo aginye amathe uDube elekanise inyawo aphendule. Yebo, uchaye khona nkosikazi. Ungcono sibili uMathambo ngoba lixhego. Uzamgcina. Yiliphi nje ijaha elingathatha uSilibaziso. Angifuni kondlana lelinye ivezandlebe mina esezayele lapha ekhaya. Wena Silibaziso waza lapha. Achiye izitsha aze agijima uSilibaziso. Sengifikile malume, eguqa eceleni kweziko. Ungilalele ke Silibaziso. Uyangizwa? ngoLwesihlanu abakoMathambo bazabe belapha. Angithi uyabazi labayana abakhele ngale emapostolini. Laye uMathambo ngeke ngakufica umilayo. Ngambuza ke wasesithi liyezwana ufuna ukukuthatha ube ngunkosikazi wakhe wesithathu. Ngiyakukhulula ke, angithi uzikhethele ixhegu lakho. Umendo uyabekezelelwa nkazana. Ungakwenzi lokhuyana owakwenza kuJabulani. Ungakwenza kulumuzi ngeke usalubhada olwakho olulemkenke ngoba uzaphenduka umhambuma. Kutsho uDube. Uyaphosisa uMathambo. Wayengiqomisa ngamala. Ngiyalisa ngaphi ixhegu elingasela mazinyo mina.
ngizayithola indoda yami, indoda isikhathi nxa sesifanele. USilibaziso ekhangele phansi. Vala umlonyana wakho wena, kungenjalo ngizakuvalela wona ngenqindi. Umgagula ngebizo uthi unyantambo, intanga yakho. Uyavuma phela ukuthi umalume wakho wakufica ulomathambo, uxhwalile wena. Uma ezinangeni lexhegu elingasela mazinyo, kulungile ke, kangeke sikuvimbele. Mina ngithi angifuni ukhale ngami kusasa, thatha ixhegu lakho. UDube esehwaqile. Malume, kambe ungaze ungiphe yena ekhule kangakayani? Ungakwenzi lokho, ngiyacela. Kungcono ukuzihlalela kulokuthi ngiyekwendela esithenjini. Akwenzi lokho malume, akwenzi malume. Akhale uSilibaziso, basukume bonke bayazingenela endlini. Akhale aze ajumeke eceleni kweziko kuze kuyelamula khona ukusa. Ulesithuli umntakantombi futhi azibuza khona ukuthi kungani umthandazo wakhe wokucela ukufa ungazwakali kuSomandla. Uthi nxa kungaqhubeka kungela tshintsho uzawudinga umuthi wokuthatha impilo yakhe. Yebo-ke, lufike olwesihlanu. Sebefikile abakomathambo lapha koDube, baze bengabakhwenyana bephele sibili. Ngemva kokubuzwa ukuthi uzimisele kangakanani uMathambo, aphendule. Mina angisoze ngidlale ngaye uSilibaziso, ngizamphatha kwenkosazana. Isifiso sami sinye bakoDube, yikuthi lani liziqhenye ngomzukulu wenu. Kuhle vele ngoba lizabe limbona. Akukho khatshana emapostolini. Dube, ngiyabonga kakhulu ngomsa wakho ukuthi ukwazi ukunginika umzukulu wakho. Ubonise ukungithemba. Empeleni kuyimvela kancane lokho okwenzileyo. Ngizakwenza idili elikhulu kakhulu engifuna ukukwenzela khona kukhulu wemthemba. Kukhuluma uMathambo ngokwakhe, amehlo kaSilibaziso abomvu gebhu okwegazi. Indlela eya esithenjini isivuliwe. Sekusele nje ukuthi athathe amagxathu aye khona. Inoveli Indoda Yephupho elotshwa uPatshan Dube ehamba loBetty Ngwenya all the way from Zimbabwe. uBetty Ngwenya ezalwa ePlum Tree, uPatshan Dube ezalwa khona leNkayi. Siyeza isahluko esilandelayo, which is usahluko 6. Wena mlaleli othandekayo, hlala lami.